Juju bebonlok, aro ekko nuo vlogot tomare mui patturu turu janangor. Ei jagagan olode Delhi Cantt Metro Station, Pink Line. Delhi Metro do balukko mane line agon. Te ei moddedi ye so Buddhist circuit, Bihar Tourism-e iyot advertise gorette. Delhi Metro balokkani stationot mui dekkong, iyan hub dol mane tara jedok hogona otak sat Bihari une, hintu tara iyot dole gurinei gocchon. Iyot tara Bihar Tourism, Thai temple, Buddho temple, se Buddhist circuit se advertise gottonde ai. Te jiun nahi tourist hon, Bihar berebar lode hon, tara mane bere paribakkoi. At least se sikor, pan mosola se advertise-ottun bohut lakh guno mane, hajar guno, lakh guno mane gom. Tara je ikko gurinei dol advertisement dedon Biharottun, Bihar Tourism. Tarare ektal mane patturu turu. Te ei video bo tomare hujuli gurim, sej obdi hamakkai gurinei seba, karon last-e tumi seba ode Munirka market-ot. Te Delhi Cantt-ottun Munirka market jade se di pola mane train budili pai. Ekkan olode INA Delhi-t yellow line, ikkunu siyot lungongoi mui, ei so, se symbol-un mane, ye hoide olotte olotte rongot. Tar poredi aro ekkan Hauz Khas-ot moduli payo mane magenta line-otte. Ei thengotte mane symbol-un agon, se symbol-un ja poredi ai. Te metro-t olode hana mane dana siyani mana age, hintu sot tumi dogan bangedi sangadik gurinei dogan agon, se bidiredi mane tumi hei pariba, hobe dor gurinei hinine hei pariba. Tar poredi somoy loinei eba tumi, karon ekkan somoy lage mane ekkan train-o line-ottun dusra train line-ot jade siyot symbol timbol age, toledi thengo symbol, uguredi mane signboard Ingrejidi Hindidi, seni loi tumi arame lui pariba oi, aro harottun pijor gora no poribo. Te ei je board-ani Hindidi aro Ingrejidi tara graphics di age mane platform-o do hittedi, seni hudu hudu jebar destination di Ingrejidi lega age, seni Hindidi lega age, bekkani mane tumi hudu dare ago seni bekkani hobor pai di ai. Te ei je red signal olode mane bare nilibak aro yellow signal-un bidire sobakkoi. Te ei sigon gurobo potte potte ducche dare mane no do pulun noi, tobu hintu risky mane sigon gurore ole mane i gora pore. Te ei je mane green el dot dot se olode next station, ar jiun nahi ranga station siun olode mane finish toyon mane par oi jeyedi ai. Tar poredi mui ikkunu lungongi olode Hauz Khas metro station, te mui jangor aro mane yellow line-ottun magenta line, magenta mane Ingreji Chakma hodadi biguni puli line obode ai, ijo violet color sanye. Te ei station-ano sangadik gurinei dangor age. Denedi sele mane puro Bombay Airport-o sanye mane painting gocche age, tumi digiba ikkunu ei so ekdom dol, puro hobar nei. Ei station-ano dui tiri jon manuj ele mane sangadik gurinei bir on, sonotte sigon guro loi jani jode oi, ba buro mile morotto gele mane ekka tarare duri thoi puribo. Aro puro symbol age, haror jani mane agale mudole mane bangedi, bangedi iyo age, hi hoide, washroom-o age, thik age? Te dogan do obedor age, puro hobar nei, mane habor sor dogan ba KFC hana dana seni bekkani age. Te dangor dangor pangkha bo dega jar, mane railway station-o sanye gurinei. Te jai hok, ekkena somoy loinei eba tumi, ei station-an dangor age hintu, thik age? Ene ole metro bidire hara mane camera guriba no don, tobuo mane mui ekkena luyong, jiyani jiyani mane objectionable noi siyani ai. Te iyen ekka underground bej gurinei age, ye hoide Hauz Khas metro station-an, te ittun so board-an, te mui jagongotte olode Munirka. Thik age, ekke train-an egilo, te train-ot tumi so mane ekkena bir gurinei thanne ai. Mane jekke train-e sangadik gurinei bir oi, ei somoyanot mane ekkena hosto di ai, sere sere mane bir ole mane thela theli guri jannoi. Te iyot do je sedok ye noi, karon to bidire manuchun dole gurinei sumi lakke, te ami ekkunu dole guri somelloi. Ei siyen hintu monot rageba, tar poredi toledi thengani ei jempai phone tone ani se gap-anot no pore para gurinei platform ar train-o moddhe se gap-an. Te hindidiyo screen-an hub dole gurinei age, hobar nei mane. Ekka metro station-ot, thik age, ekke mui nigilong loi, te nigilinei iyot lega thai board thai de, mane direction huni huni jebe. Gate number 2, 3 siki gurinei, he. Te mui gate-to olode ibe 2, 3 indi mui nilimudi ai, se siyot 2 number-ot Munirka Market lega age, 2 number serial. Te Munirka station-an dol age, ekka bir bar hom, te nigiliboyo puro mane market gate-todi. Bebonlok, iyan Munirka Market, uguredi sele ghor, ghor indi sigon sigon goli, North East-o manuj agon indi sangadik guri, Naksebeda manuj, tar poredi North Indian manuj, te ekkurine bejonne ai so, indi puro North East-o bazar. Oh, Bombay muris, suguno mach, samuk, ye mui bachuri lulung, bachuri, bigun, biguno puli, bigun suguri sak longotte 50 tengar, indi fridge-ot don, Manipur-ottun niyon. Mui jiyonge olode sak hoja, hintu suguri dine puro ekdom mon haliye oye, dol oye. Te ei suguriun hintu dam dam de, 50 tenga, 100 tenga, ole 50 tenga. Tar mane, tinno suguri happono maximum. Thik age, 10-15 tenga ar 50 tenga. Je reasonable, karon tara ittun anonne ino bachuri, ei bachuribo ekka buro buro lager. Je hinjong bachuri olode 100 tenga. 100 tenga 50 tenga, 100 tenga 50 tenga, se gurinei bak goronne. Te bini sul dekkong, bini sulunne ek ser 300 tenga, adha keji mane 150 tenga sik guri bicchonde ai. Te olode bachuri bekkani mane ton pat bek dega jiye siyot mane hi hoide se Munirka marketot. Manipurottun bej gurinei agonne, mile morot bek Manipurottun, sero hittedi mane dogan hobar nei. Aro bara pijedi songe bile 7500, 8000 sik guri di panne ai. Te jai hok, bebon lok icche video bo idur mor.